Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 5 Desanm 2025. E ansanm annou vwar ki pou annan dan bilten tanto. Dan bilten tanto, nou vwar kot Minis pour Transpor, Por e Avyasyon Sivil ki'n fer son premye vizit kot Air Seychelles. Minis pour Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen, li, in zwenn avek bann zofisye lanplwa lo Praslin pour koz lo son plan. Victoria Health Clinic i premye klinik prive pour annan son prop MRI. 10 travayer lasante in aprann lalang siny. Zournalis i benefisye avek en latelye lo vyolans. Lenstiti Lar ek Kiltir ek Fon Enternasyonal pour Devlopman Kiltirel in organiz en latelye avek bann artizan e artis lo Praslin. Bann detay sa bilten aprezan. Bann staff senior Air Seychelles in akey Minis pour Transpor, Por e Lavyasyon Sivil, Veronique Laporte, bomaten. Minis ti osi ganny loportinite pour vizit plizyer travayer e konpran en pti pe plis loperasyon sak seksyon lo airport. Pour konmanse, Minis ti zwenn avek sef sak departman dan en miting kot zot in abord plizyer size lo lakonpannyen. In osi annan en prezantasyon lo lakonpannyen lo bann nouvo devlopman, kot Minis in dir i pou kontinyen travay pros avek lekip pour asire ki Air Seychelles i fer plis sikse. Dan son antretyen, Veronique Laporte, Minis pour Transpor, Por e Lavyasyon Sivil, in dir ki son leksperyans avek Air Seychelles dan lepase pou zwe en rol kle dan lafason ki zot pou travay ansanm. Bomaten nou'n konmans lo en prezantasyon lo Air Seychelles, kot nou ete, financial basis, e osi strategically, kote nou ete, kote nou le ale. You know, bokou pou fer, byensir, bokou challenge ki nou bezwen adrese. Be selman mon happy, so far, ler mon'n kit Seychelles, improvements ki ganny fer. Byensir, nou annan enn de bann incidents, bann cost ki'n escalate because of that, e pe konsern. So wi, management i ankor pe eksplik mwan, and we need to look at, maybe learn from it and reduce it for the future, because of course it tap nou financially. Byensir, nou annan bann desizyon stratezik nou bezwen pran avek gouvernman lo Air Seychelles, pour nou fer Air Seychelles i operate pli byen, pli efikas, e byensir travay ansanm avek team, avek tou staff Air Seychelles, ki byento nou pou fer letour, mon pou al vwar zot en pti gin. Lo kote apremidi, Minis ti fer vizit dan diferan seksyon lo airport. In ekout plizyer konsern e osi bann progre ki'n fer. Minis in dir ki byennet bann staff i tre enportan pour ogmant prodiktivite dan landrwa travay. Vizit in al tre byen, selman fer so, parey ou war pe transpir en pti gin, nou'n marse menm an deor, mon'n ganny sans zwenn en bon pe staff. Me selman parey petet zot deza konnen, the main office pe ganny refer, rekonstri, e staff in ganny en pe mete dan diferan landrwa. Me selman mid next year, mon'n ganny assurance avek CEO ki tou staff pou retourn dan zot landrwa, and of course, retourn dan landrwa en pti pe pli konfortab. La pour le moman, of course, sakenn i dan bann pti kwen. Me selman zot konpran, e feedback ki mon pe gannyen so far, they're waiting to move back, but they are happy at the moment. So far, mon pe ganny ok ek bann staff. Byensir, tou dimoun, tou staff, sakenn zot challenge. But as you know, as minister, pa neseserman mon dan loperasyon. Me selman nou'n ganny en bon diskisyon avek management and board bomaten pour nou, byensir, regard nou staff welfare. Mon krwar i enportan, pa zis Air Seychelles, tou nou bann SOEs, mon mesaz se take care of our people so that our people can take care of our business. Minis i ekspekte kontinyen ek son bann vizit semenn prosenn. En lot minis ki'n lo vizit, sa voyaz Minis pour Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen, Edith Alexander, pe prepar bann travayer Departman Lanplwa lo Praslin e La Digue pour bann sanzman ki pou annan an 2026. In zwenn avek bann zofisye Praslin bomaten, zot in koz lo serten bann sanzman e ki mannyer biro Departman Lanplwa Praslin i kapab anliny avek sa bann sanzman. Ki serten bann travay ki zofisye lanplwa Praslin i annan e ki mannyer travay i ganny partaze, ti parmi bann pwen ki ti ganny diskite dan rankont ant bann zofisye Departman Lanplwa ek Minis pour Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen, Edith Alexander. Parey ler laplikasyon i vini, mon fer antre, mon donn zot, mon fer sa, mon donn zot zot sinyen tou, mon stamp. All document title, tou sa ki ou gannyen ozordi, ou ekri. Minis Alexander i dir ki i anvi konpran sitiasyon lo Praslin e vwar ki sipor sa biro pou bezwen pour ki i anliny avek son plan travay apartir sa Zanvye ki vini. Kekfwa i annan pou demande akoz ki mon pa ti vin vwar zot avan mon travay lo striktir. Rezon i akoz striktir ou ganny fer dapre ou vizyon ki mon travay. E ler mon fini ganny mon striktir byen, mon pe travay lo mon profiling, savedir pour mon regarde ki lekel bann dimoun pour nou kapab, ler nou pe aranz louvraz, parey nou pou dir, partaz louvraz pour nou kapab. E sa, i sa bi, i vizit ki mon kapab fer en pti antretyen, koz ek zot, konpran, akoz i annan bann staff, lekel bann zofisye, ki mannyer zot travay. In annan plizyer pwen ki sa bann zofisye lanplwa in met devan zot osi pour ki zot kapab pli prodiktif. I annan ladan ki Minis Alexander i dir i enportan pour adres toudswit. En problenm ki zot in port mon latansyon i lo kote network. E nou, nou pe met bokou lanfaz, nou pe dir digitalization e ki annan ki laplikasyon ki nou pe vin avek pour online. E zot in fer mon konpran pour dir isi network i very slow e avek sa, savedir sa zot in fini port mon latansyon e sa pou annan departman respektif ki mon pou bezwen deswit o moman ki nou ariv Mahé pour nou kapab take up avek DICT, ki mannyer nou pou kapab rezolv sa. En lot keksoz ki Minis Alexander i dir i pou adrese, se mank travayer ki osi enkli en mank direkter. Parmi bann zofisye dan delegasyon minis, ti annan konseye spesyal Véronique Bresson ek sekreter prensipal pour relasyon lanplwa ek regilasyon, Steve Mooney. Apre sa vizit Praslin, sa delegasyon ti al La Digue pour annan sa menm konversasyon avek zofisye biro lanplwa La Digue. Victoria Health Clinic Anse Etoile i premye klinik prive isi Sesel pour annan son prop MRI. Sa i en masin ki tir portre detaye dan lekor imen e sa kalite MRI ki Victoria Clinic i annan, i le sel ki annan dan pei. Victoria Health Clinic in envit Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, bann profesyonnel lasante e travayer dan diferan klinik prive pour vin vwar sa lekipman dan en seremoni inogirasyon ki ti organize yer. Konpare avek sa masin MRI ki annan kot Lopital Sesel, par egzanp, sa masin MRI kot Victoria Health Clinic i pli ouver e dimoun i kapab santi zot pli alez, sirtou bann dimoun klostrofobik ki pa santi zot byen dan bann landrwa fermen oubyen sere. Yer, Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, ti kot Victoria Health Clinic, kot i ti ganny envite pour lans sa servis ofisyelman e osi kapab vwar sa masin pour li menm. Osi prezan ti Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, bann profesyonnel lasante e travayer dan diferan klinik prive. Direkter Victoria Health Clinic, Daniella Payet, i dir sa fasilite i enn ki pou ranforsi kolaborasyon avek Minister pour Lasante, kot i pou amelyor kapasite pour detekte maladi e permet tretman pli vit e pli efektiv. Nou pe donn sa posibilite ki nenport ki, sirtou zanfan, i zot kapab vin fer MRI isi san problenm. E an plis, nou met en pri ki vreman rezonnab par rapor pri ki ler dimoun i al deor, ki al peye. Mon kapab dir ozordi, mon pa fer piblisite, me selman nou pe ofer 3500 pour bann Seselwa vin fer MRI, tou lekor, tou enkli ladan. E zot ganny zot rezilta dan menm zournen, zot report. So ki zot kapab al kot nenport ki klinik, menm al kot lopital Sesel, si zot bezwen al sonnyen, akoz zot ganny dyagnostike avek serten maladi, serten tretman ki zot kapab ganny laba, zot kapab ale pli vit, pa esper 1 mwan, 2 mwan, 3 mwan ki maladi byen souvan i ganny letan pran ledesi lo bann pasyan. Madanm Payet i dir sa masin in kout zot plis ki 400 000 dolar Ameriken, ki anviron 5,5 milyon roupi Sesel. Sa i dan kad en partenarya ki sa klinik i annan avek group medikal Nivaran ki baze dan Lenn. We are investing more by adding few more inpatient rooms so the patients can have a 24/7 treatment in a private sector. These are the services we are adding in this organization. So our total investment which we did in a phase one was about $1 million, and in the second phase we are doing another investment of another $1 million to ensure that we add these services of addition of inpatient rooms. We already have doctors from overseas who keep coming every second and third month to add specialized services which is not available in Seychelles. Like we have our group medical director, Dr. Himanshu Gupta, who's a very senior orthopedic and joint replacement surgeon. He comes and do joint replacements and various complex spine procedures for pain relief in the country. He is already doing it for last few months and he will continue to serve. Dan son diskour, Prezidan Herminie in dir ki sa servis i reprezant progre e en langazman profon pour reponn bezwen lepep. What we celebrate today is also a reflection of Seychelles' direction. I want to commend Victoria Health Clinic for this bold investment. Your commitment to bringing world-class technology to Seychelles is an important contribution to national well-being. While this is not a government-led project, it shows how private sector initiative can strengthen our health landscape and complement national efforts. Let this achievement inspire further advancements, further innovation, and a continued national push to ensure that every citizen has access to quality care. Direkter Victoria Health Clinic in dir ki sa nouvo morso lekipman pou kontinyen ed zot amelyor servis ki zot donnen. Prezidan Patrick Herminie pou fer en vizit ofisyel Lemirat Arab Ini apartir demen le 6 ziska le 11 Desanm. Sa vwayaz i swiv lenvitasyon Prezidan UAE, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Prezidan Herminie pou lo sa vizit avek Premyer Dam Véronique Herminie e Minis pour Zafer Etranzer e Dyaspora Barry Faure. State House i dir ki sa vizit i annan pour bi ranforsi bann lyen ki dat depi en bon pe letan ant Sesel e UAE. Bann konversasyon pandan sa vizit pou partikilyerman met lanfaz lo fason pour aprofondi korperasyon e relasyon diplomatik ant sa de pei. Komite Sourd Sesel in organiz en seremoni kot 10 profesyonnel lasante sorti dan divizyon reabilitasyon in resevwar zot sertifika apre ki zot in aprann lalang siny. Sa i koensid avek 20yenm laniverser legzistans lasosyasyon bann dimoun avek problenm pa tande. Sa aktivite in fer kot Minister Ledikasyon Mont Fleuri bomaten. Avek en pti sanson an langaz siny ti fason ki sa seremoni ti fer son louvertir. In annan en seri aktivite ki lasosyasyon bann dimoun avek problenm pa tande in organize pour mark 20yenm laniverser legzistans lasosyasyon bann dimoun avek problenm pa tande. E parmi i sa seremoni donn sertifika sa bann profesyonnel lasante ki'n swiv sa formasyon. Sa 10 profesyonnel ti resevwar zot sertifika e apre sa zot ti retras parkour zot formasyon lo en lekran. Nadia Valentin, ki en fizyoterapis kot Lopital Sesel, i dir nou ki'n profit sa loportinite ki sa lasosyasyon in fer pour li kapab pli byen kominik avek bann pasyan ki annan problenm tande. I annan byen lontan ki mon ti anvi aprann lalang siny li menm, me selman sa loportinite in vini atraver nou lorganizasyon ki nou travay avek, alors mon'n sezi li. Sa premyerman, dan mon louvraz konman en fizyoterapis, i pou ed mwan pour mwan kapab kominik avek bann dimoun ki akse nou servis, ki annan sa problenm kominikasyon verbal. Sa pou fasilit li, enn, pour nou travayer, e dezyenmman pour sa bann dimoun li menm, pour zot kapab santi zot alez, pour dir i annan en dimoun ki pe kominik ek zot dan zot, ou apel dan sa menm fason ki zot santi zot pli alez. I vre, dan lepase nou'n seye plis ki posib, me selman la avek sa bagaz ki nou'n gannyen, i pou pli fasilit li, alors fer nou servis vin pli aksesib ek sa bann dimoun ki zot napa lafreyer pour zot vin kot nou e ki nou osi nou ava kapab delivre nou servis lo en pli o nivo. Bi sa formasyon se pour asire ki sa lalang siny i ganny devlope dan kominote e ki i ganny ansennyen avek maksimonm dimoun Sesel. Responsab sa lasosyasyon, Anita Gardner, i dir ki zot pou kontinyen avek sa linisyativ akoz zot war ki i annan bokou landrwa travay ki enterese pour aprann lalang siny. Depi ler nou'n ouver lasosyasyon, nou pe ofer bann laklas lalang siny pour manm piblik. Nou abitye fer li tou le Sanmdi, so sa i free. Epi la, nou'n konmans devlop bann training program, sa pour bann service providers. E de trwa lannen pase, nou'n konmanse, nou'n ganny bann dimoun travayer lasante, travayer sosyal, e nou annan bann lezot group lannen prosenn ki pe enterese pour swiv sa bann formasyon. Pour aprann en nouvo langaz, i vreman difisil, nou tou nou kapab acknowledge sa. Me lafason ki nou, nou'n devlop sa progranm, nou pa pe zis montre zot ki mannyer i fer sign language, nou pe montre zot ki mannyer pour travay avek en dimoun sourd, bann teknik. Lasosyasyon Dimoun avek Problenm Pa Tande i selebre zot lasemenn depi le 29 Novanm ziska le 7 Desanm. E dernyen aktivite lo zot kalandriye se en lamars ki pou fer Roche Chaudière Takamaka Dimans. Departman Lafanmir an kolaborasyon avek UNFPA i organiz en latelye lo fason pour raport lo vyolans kont fanm ek zonm e fiy e garson. Plizyer zournalis sorti dan diferan stasyon medya ti vin asiste sa latelye. E zot in ganny sans pour abord plizyer size an se ki konsern vyolans. Jane Larue, organizater sa latelye, i dir ki zot in aprann diferan term sansib e ki mannyer pour raport lo la pour protez bann sirvivan bann tel akt e osi pour raport pli souvan pour anpese ki sa topik i reste en stigma dan lasosyete. Ozordi nou pe fer en workshop pour medya a lokazyon lazournen 16 Zour kont vyolans. Sa workshop ki nou pe fer i pour donn en pti pe bagaz, lenformasyon ki mannyer bann zournalis oubyen medya i kapab raport lo bann ka vyolans domestik oubyen bann vyolans ki arive avek bann zanr, msye, madanm, zanfan, en pti pe an zeneral. E sa i pou donn zot en pe bagaz pour ki mannyer zot pou report lo la, ki lafason ki pa pou fer bann viktim per pour vin devan pour kapab raport lo bann ka vyolans letan i arive. En ventenn partisipan lo Praslin in swiv latelye ki Lenstiti pour Lar ek Kiltir, an kolaborasyon avek en brans UNESCO, Fon Enternasyonal pour Devlopman Kiltirel, IFCD, in organize ek bi pour partaz zot sizesyon an preparasyon pour drafte en plan daksyon lo lendistri kreativ Sesel. Bann artizan, artis ek dimoun dan sekter kreativ lo Praslin in partisip dan en latelye pour donn zot pwennvi lo en plan daksyon pour lendistri kreativ Sesel, pour konnen kwa ki pe marse e ki mankman i annan. Sa ti en sesyon 2 zour ki'n fer dan Sant Baha'i, Baie Ste Anne Praslin. Sekreter prensipal pour Lenstiti Lar ek Kiltir, Cecil Kalebi, i dir ki sa proze i annan de faz e i osi fer resorti de trwa pwen ki bann partisipan in met devan avek zot. Premye faz, i annan en rapor ki Sesel i bezwen soumet tou le 4 an, e sa i donn en leta de lye lo kiltir, creative industry Sesel, e nou bezwen bann input bann artizan, bann artis lo Mahé, Praslin ek La Digue, akoz nou konnen i annan serten spesifisite ki pa parey lo sa trwa zil. E la nou pou fer sa rapor pour nou soumet lannen prosenn. Dezyenm manda sa misyon, se nou pe travay lo en roadmap ki pou gid lavansman creative industry Sesel. Ki nou pe vwar ki i annan bokou spesifisite ki Praslin i annan, pa parey Mahé, mankman lespas, mankman akse avek materyo ki en pe pli, mon kapab dir en pe pli konplike Praslin ki ek Mahé. Zot pe osi vwar ki i mank transmisyon ant zenerasyon an zenerasyon, akoz en bon pe bann artizan pe ganny laz, e nou bezwen vwar en fason ki mannyer nou sofgard sa bann practices konmsi. So, i enteresan pour nou dyalog ek zot e ganny sa bann feedback ki ava ed nou vreman travay lo sa roadmap going forward. Sa latelye ti pe ganny dirize par Avril Diouf, ki en konsiltan UNESCO, e Madanm Kalebi i dir ki Madanm Diouf ti la pour gid e ed zot konplet sa rapor byen e ki zot byen apresye son prezans. This is really important for the cultural sector to hear from the people who live on Praslin and to understand what their challenges are, how they conduct their work, how they are creatives, artists, entrepreneurs on this island. We wanted to make sure that we hear the voices from not just Mahé, but also Praslin, and we're going to La Digue, because it's important to understand the distinctiveness and the specificity of the island, and how people here are, what are the challenges that we need to overcome through the strategic roadmap that we're going to be developing. So it's really important to speak to people and find out, A, what are they doing, and B, what are the challenges in how they do what they do to either create artifacts, artistic work, cultural expressions, or even earn an income and earn a living from their talent. Apre ki zot in fini soumet sa rapor avek UNESCO, i pou ganny mete online kot tou dimoun dan lemonn pou kapab vwar tou bann mezir, aksyon ek bann keksoz ki'n ganny diskite pandan sa bann latelye. E bann lezot pei osi pou kapab ganny akse avek sa dokiman pour konnen kwa ki pe marse Sesel. Nouvel spor aprezan, Minis pour Lazenes ek Spor, Kalsibel, i kontinyen avek son bann vizit lo bann lenfrastriktir sportif e ozordi se bann lenfrastriktir Sant Marie ki in vizite. Zournalis Hashing Champentiv i pas lo bann pwen for. Bann vizit i kontinyen ozordi. Minis pour Lazenes ek Spor, Kalsibel, i kontinyen ek son travay e ozordi apremidi ansanm avek CEO NSC, Marc Arissol, vizit i konmans kot Paradise Arena, kot World Cup Beach Soccer ti zwe, kot i ti pe get en pe kondisyon landrwa. Lot venue answit ti pou al kot zimnaz La Promenade, ki en venue ki'n pas dan reparasyon. E la bann fanatik spor i aprezan reganny en landrwa standar pour asize e siport zot lekip, apard ki bann sirfas ki lo en pli bon standar an zeneral, i osi annan en pe plis vantilasyon ek bann lespas dan miray ki pou vreman ede avek sirkilasyon ler, e osi en nouvo lalimyer standar ki pa pou kas lizye bann zwer, parey oparavan ti en gro konsern ki'n ganny met devan par bann atlet menm. E la lalimyer i anler dan plas lo miray, e i osi kapab dim pour manipil son lekleraz. Answit, kot zimnaz Victoria, ti lot venue ki Minis Kalsibel ti vizite, kot basketball i pran plas e osi kot laboks i fer zot bann lantrennman. E Minis Bell ti ekout en pe konsern e osi regard bann renovasyon ki'n ganny fer. Dernyen landrwa ti kot Stad Popiler ki pa ankor vreman ganny touse avek renovasyon, sa i evidan par bann trou lo track, e osi kot lekip i asize letan zot bann zwer i lo laplenn, e bokou plis ankor ki sipoze pe ganny gete byento. E Minis Bell ti fer sir ki i osi rann vizit laba, kot i ti pe vizyelman gete pour ganny en konpran lo li menm ki travay i reste pour met anba kontrol. Minis Bell i dir ki apard ki travay renovasyon, sa vizit i pou osi ekout bann konsern ki'n ganny met devan li. I annan bann improvements ki'n ganny fer, me i annan osi bann keksoz ki zot in flag up pour get ladan, bann defayans, bann sitiasyon kot i en pe diferan, so nou bezwen regard ladan tou. Lo bann lezot enfrastriktir ki mon'n ale osi, byensir, i annan bann problenm, i annan bann reparasyon ki bezwen ganny fer, bann renovasyon, i annan bann konsern ki'n ganny met devan, e sa i form parti mon bann vizit pour mon kapab regarde kote i annan bann improvements, bann keksoz pour fer. Mon war i annan pa mal travay pour fer, E nou a regard devan, konman nou kapab progrese. E kot Stad Popiler, nou konnen en stad ki pa'n ganny touse ditou, nou kapab dir, petet la ki pou en pti pe travay. Mon pa pou kapab dir ou travay konkret ki pa ganny fer la, mon pa pou kapab donn sa larepons toudswit, me obviously mon'n war, mon'n fer konesans, mon regarde, mon konpran sitiasyon, e la mon bezwen travay ek NSC, ek team pour regarde bidze, ki bidze pour fer renovasyon, ki bann pipeline projects ki annan pour met devan pour nou regarde dan fitir. So, mon pa pou donn en dat ki bann renovasyon pou fer, obviously nou bezwen fer costing, al regard ki annan already dan pipeline. Lo kote en dimoun ki'n atase avek spor bokou, me petet letan ou get lenfrastriktir li menm li, en pe lo kote kantite travay ki ou kapab war ki annan pour fer, konmsi si nou pe met en nimero from 1 to 5. Mon pa pou met en nimero 1 to 5, selman mon pou dir ki i annan bokou konsern ki'n ganny eleve, i annan bokou visually ou kapab war. Anmenmtan, bidze pa unlimited, nou bezwen regarde, al negosye, i annan bann depans ki'n ganny fer, ki'n fini ganny fer, ki nou bezwen pran kont osi, e nou a regarde an alan devan, konman nou pou konsantre, pran lo sa. Osi konsernan sa vizit Minis pour Lazenes ek Spor, nou zournalis ti osi profit sa moman pour ganny en antretyen avek zofisye proze kot NSC Aldo Rose, lo kote bann renovasyon e plan pour Paradise Arena. As mon war vizyelman, mon konnen dimoun osi i war kantite louvraz ki'n ganny fer dan sa 2 an. So, i pa pou fini la, i annan bokou louvraz ankor ki reste pour fer. Selman i en keksoz kontinyel, e mon war ki nou pou progrese si nou kontinyen met en pe lenerzi dan spor. En pe lo kote Beach Soccer Arena, i pa pe vreman ganny deservi, e kot i ete, i obor lanmer, savedir servi pa servi, still i pou ganny afekte. Me ki plan pour nou fer sa landrwa travay en pe osi? Well, mon ti pe eksplik mon CEO, nou ti pe koze, annan en dyalog ansanm avek nouvo minis. So, zot ava gete ansanm, akoz si en landrwa napa en bidze pour li menm pour li run, i en pe difisil pour nou ouver laport pour tou dimoun. So, ou bezwen met sa bout maintenance budget apar pour li, pour ou kapab run en lannen. So, si tou dimoun pe vini, pe servi, ou pou napa sa maintenance ki swiv, i pa pou last ou bokou letan. So, sanmenm sa ki ou bezwen prepar ou avan pour ouver laport pour dimoun. E mon war sa pe vini avek nouvo gouvernman, e i pou annan son finansman ki pou vini lot lannen, e i kapab ganny enkorpore pour nou kapab ouver laport pour tou dimoun, ou pou war plis konpetisyon anndan, ou pou war plis aktivite, i pou vibran. I annan plizyer staz dezabilite, me petet ki bann lenfrastriktir ki nou pou fer pour zot, pour nou osi enkli zot osi? Well, i annan louvraz ki'n konmans fer, sirtou lo bann renovasyon ki modern la, ki nou'n fer. Lo bann vye lenfrastriktir parey isi, i en pe difisil pour war sa bann konponan. Ki nou pe fer, i dan nou plan pour nou enkorpor li lo sak bann venue, pour fer ki disable friendly i a tou nou bann venue. So, enn bann venue ki up to date se Palais des Sports, apre kot Paradise Arena. So sa in ganny enkorpore bann fasilite disable friendly. Lo bann vye venue parey isi, sa i dan nou plan pour nou fer. E kekfwa i a vini dan bann lannen ki pe vini. So nou konnen nou fer en bon pe depans lo la, e nou bezwen asize ek nou gouvernman la pour gete kwa ki annan, ki bann plan, e ki mannyer nou pou antreprann sa bann plan. Pei pe met pare pour akeyir konpetisyon beach volleyball enternasyonal pour en premye fwa. Sa konpetisyon ki apel International Beach Volleyball Exhibition Cup pou fer pandan 3 zour, le 12 ziska le 14 Desanm, dan stad Paradise Arena. Sa tournwa pou anmenn ansanm bann bon zwer volleyball atraver diferan pei dan lemonn, enkli lekip Sesel osi. Se apartir Vandredi prosen ki Sesel pou akeyir premye konpetisyon enternasyonal beach volleyball. Sa konpetisyon pou fer pandan 3 zour, le 12, 13 e le 14 Desanm. Pou annan 17 lekip an tou, sa i wit lekip zonm e nef lekip fanm, ki enkli lekip fanm e zonm Sesel, ki pou bataye dan disab pour ranport sa tournwa. Sa tournwa i en linisyativ Msye ek Madanm D'Offay. Sa i pe organize par en lakonpannyen prive, en linisyativ Madanm D'Offay ki osi manager ASU avek son msye e atraver zot lakonpannyen Sharks Ice Cream e enn de lezot partner, me pour met li ansanm in en pe en defi akoz parey ou konnen in annan en kantite aktivite avan ki nou'n konmans fer preparasyon pour sa konpetisyon, menm si bann diskisyon ti'n konmanse avek ansyen Minis Spor avan, en bon pe letan pase, me akoz bann levennman i pa'n kapab materyalize. E la, apre eleksyon, nou antre dan full swing pour kapab delivre sa 3 zour konpetisyon. An term bann preparasyon, bann lozistik i preski dir an plas, parey ou war branding stad in fini fer. Bann lekip i sipoze arive semenn prosenn apartir le 9. Sa konpetisyon pou konmans Vandredi le 12 apartir 3 er apremidi e ale ziska tar aswar, kot la i ekspekte annan 16 match antou lo progranm, menm parey pour Sanmdi. Me Dimans pou konmans en pe pli boner, sa i apartir 10 er bomaten, akoz bann match final ki ekspekte demare tar apremidi. Msye Onezime i dir tou dimoun otan ki posib, se i aste zot tiket online. Tiket i deza an vant atraver en site ki lo nou paz Facebook, zot kapab gannyen. I osi annan en QR code ki zis ou scan e ou kapab al direk lo paz tiket. Lo paz tiket, ou pou osi ganny lenformasyon lo bann match, schedule, bann lekip, tou bann detay ki annan konsernan sa konpetisyon. Tiket normal pour asiz isi dan graden i 150 roupi, i 150 roupi par zour pour tou match. E lo kote hospitality, nou annan osi sa ki nou apel en pti pe pli eleve, ki li i pour dan grandstand. E la nou pou annan bann dimoun ki aste sa tiket, zot pou annan en welcome drink, zot pou annan snacks ki ganny servi, e zot pou osi annan akse avek bar. E li sa tiket i 1500 roupi par zour. Tousala zot kapab aste online, atraver pey avek zot bank card, oubyen anba lapos anvil toulezour. Savedir pou napa tiket kot larantre isi kot stad? Otan posib, nou pe ankouraz dimoun, nou pe demann zot pour zot aste tiket online, akoz tiket pe al vit. Pa fer parey dernyen fwa, beach soccer, apre dimoun i vin demann tiket, napa. Tiket pe al vit. Apre sa, ler match in konmanse, nou ava regarde. Me nou pa kapab promet pour dir zot pou ganny tiket. Beach volleyball i atir gran lafoul normalman akoz sa leksitasyon ki i kree. Alor, desann, aste zot tiket oubyen aste se zot online o pli vit posib. Pou annan prezantasyon diferan pei sorti lo diferan kontinan dan lemonn ki pou dan sa konpetisyon. Parfwa i annan bann lekip ki melanze, savedir kot i annan de zwer sorti dan diferan pei ki form en lekip. Alor, nou pa kapab koz tro lo pei li menm, menm si Sesel nou pou annan nou lekip, nou pou annan nou lekip fiy avek nou lekip garson. Lekip fiy, nou'n fini idantifye sa kat zwer ki pou dan konpetisyon. Lekip garson, sa pou ganny determinen Dimans ki pe vini, akoz nou annan en coach Franse ki pe arive Vandredi, e li pou travay avek sa sis zwer garson ki'n ganny idantifye, e i pou ede swazir sa kat meyer ki pou al dan konpetisyon. Otan posib, i pli bon pour vin dan stad e ou apresye tou bann aksyon, me selman nou an kominikasyon avek SBC e osi Télé Sesel ki an prensip zot in donn nou zot langazman pour dir zot pou kouver, e byensir i annan lapres osi atraver zot bann paz Facebook pou pe kouver en pe. Me leksitasyon i touzour dan stad. Vin viv sa moman avek nou, vin viv sa moman avek bann atlet Seselwa, donn zot sa sipor. Bann organizater sa levennman pe osi fer provizyon pour met de trwa stall an deor stad Paradise Arena pour deservi bann manm piblik. E zis parey dan levennman Lakoup Mondyal Beach Soccer, i annan serten keksoz ki ou pa pou ganny drwa antre avek dan stad, zis parey lalkol. Seremoni louvertir sa konpetisyon pou fer Vandredi 6 er diswar. E dan foutbol aprezan, yer Stad Linite in temwanny en match entans e dramatik ant leaders Premier League, Pointe Larue Bazar Brothers kont Bel Air. Sa match ki ti konmans avek en performans dominan dan premye lanmwatye, sorti kot Bazar Brothers, dan dezyenm lanmwatye ti vwar Bel Air fer en comeback feros pour zot evantyelman fer match draw 2 lo 2 e sorti avek 1 pwen sakenn. Pointe Larue Bazar Brothers an ver ti'n antre dan sa match konman leaders Premier League e zot ti determinen pour agrandi zot lavans an tet klasman. Me Bel Air ki li avan sa match yer ti senkyenm, ti egalman swaf pour 3 pwen avek konpetisyon ki pe entansifye apre senk match. Me ti sa lekip baze Pointe Larue ki ti konmans pli for dan premye 45 minit sa match, la zot ti kontrol milye teren e zot ti pres pour sok Bel Air, letan ki shot ater Jean Elson i pas zis akote. Bel Air ki ziska ler pa ti ankor vreman antre dan match, ti'n kapab sok zot oponan a zot tour dan 10yenm minit, letan ki zot mont zoli latak avek Curtis Rees ki ti pe persiste lo kote drwat, me lo son cross, Botomanga pa ti kapab fer koneksyon. Sans kler pour sa lekip Bel Air ouver skor dan sa premye lanmwatye ti vin dan 19yenm minit, lo gran boul Jeremy Nourrice, Edward Bastien i bat defanser Solo Naina, me se poto ki pou sov Bazaar Brothers. Si Bel Air pa ti kapab skor, par kont Pointe Larue Bazaar Brothers ti montre zot ki mannyer i fer, zot ti annan ase letan ek lespas, Dean Ballet i flot boul dan kare, Jean Elson i sot pli o ki tou, e bat keeper Danny Berivo, la Bazaar Brothers ti devan 1 gol lo 0. Depi la, sa lekip an ver ti kontinyen pouse dan latak, kot la zot ti servi byen zot lavites lo lezel pour destabiliz defans Bel Air, e selman 3 minit avan lafen premye lanmwatye, zot ti double zot lavans. Dan 42yenm minit, lo through ball Dwayne William, Heidi Labrosse ti reakte pli vit e fer zot antre dan vestyer avek lavans konvenkan 2-0. Dezyenm lanmwatye ti konpletman en lot zistwar. Bel Air ti vin avek en lapros ofansiv, kot la zot ti anvoy tou dan latak, fors Bazaar Brothers pour fer fot dan defans. Zot persistans ti pey fre selman 8 minit dan sa half, letan ki zot ganny en penalti, apre ki Kelvin Cupidon i met Curtis Louis ater dan kare. San okenn ezitasyon, refri Rio Dubignon ti sinyal penalti. Deryer boul, Botomanga i met son penalti anler dan gol e retourn Bel Air dan match. Skor ti 2-1. Sa gol ti'n relev moral sa lekip, la zot ti sa lekip pli lafen, zot ti kontinyen met defans Bazaar Brothers anba presyon. Dan 61yenm minit, Bazaar Brothers ti reisi ganny en break avek presyon sa lekip Bel Air. La ti annan sa bon zwe lekip, me Jean Elson pou rat son kontrol, ki fer zot bon zefor ti anven. Me apre sa, Bel Air pou kontinyen avek zot bann latak. Avek momentum ki ti lo zot kote, Bel Air ti kontinyen pouse pour sa gol egalizasyon. Zot midfield ti ranforsi son kontrol e Bazaar Brothers ki ti dominan dan premye lanmwatye, ti vwar zot pe defann pli deryer anmezir ki letan ti ale. Aksyon 67yenm minit, Bazaar ti sanse pour pa pran en gol avek zot defanser ki ti tir danze lo laliny. Me zot ti napa repons pour sa ki ti swiv, Edward Bastien i anvoy en cross dan kare, e pour en dezyenm fwa, Botomanga pou bat keeper Alvin Michel dan gol Bazaar Brothers, la skor ti egal 2 partou. Minit apre, sa lekip ti'n devret asir tou le 3 pwen e donn Bazaar Brothers zot premye defet, me Curtis Louis pou mank konpletman. Ti napa ankor gol dan sa match, donk 2-2 ti skor final. Pointe Larue Bazaar Brothers i gard zot parkour zero defet e zot reste antet klasman avek 12 pwen, tandis ki Bel Air, sa rezilta in fer zot mont katriyenm lo 9 pwen. Mon kapab dir felisitasyon pour mon bann zwer pour kalite performans ki nou'n donnen dan sa premye 45 minit. Me par kont, dezyenm lanmwatye, nou'n en pti pe tro konfortab, mon kapab dir, petet akoz sa lavans 2-0, nou'n en pti pe tro konfortab dan nou zwe e les Bel Air enpoz son zwe ki'n fer li ganny de gol. E war nou en pti pe difisil tarde pour antre dan sa game dezyenm half, ki'n kout nou en pti pe ser akoz 3 pwen, mon krwar sirman ti pou konsolid nou plas anler premye, kree en lekar anba. Me toudmenm, nou aksepte rezilta, nou ankor still unbeaten dan sa lig, e nou parkour pour Lakoup Lig i kontinyen. Lentansite match ti en pe for pour nou, me selman nou'n kapab cope avek li, nou bann zwer in kapab lager for pour nou kapab sorti ek draw. Malerezman, i pa'n fasil, ti en zoli match, me selman rezilta in ariv koumsa, e mon satisfe avek performans mon lekip. Aprezan nou pou vwar en pti pe bann aktivite sportif ki pou annan demen atraver reportaz Joshua Anderson. Bann aksyon foutbol i kontinyen demen dan kad Premier League, kot la Côte d'Or pou rankontre Foresters apartir 3 zer apremidi lo laplenn Amitié, e lo kote Mahé, Stad Linite, Real Maldives pou fer fas avek Anse Réunion apartir 4 er apremidi. E sa enn match pou an direk lo Radio Sesel dan kad Radio Foot. Aprezan nou bouz lo bann match disab, beach soccer, kot apartir 4 er edmi, Victoria City pou fas kont Perseverance, e apartir 5 er 45, Equator pou an aksyon kont One Stone, e toulede match pou zwe Beach Soccer Arena. Lo kote volleyball, demen pou annan wit match lo progranm, e bann aksyon pou konmans apartir 2 zer apremidi. Lo court A, City Ladies pou zwe kont St Louis Bombers e lo kote court B, menm ler Sisterhood pou rankontre Espoir A. An aksyon lo court A, apartir 3h30 pou vwar Premium Cobras Ladies zwe kont Cascade, menm ler lo court B, Island Girls pou fas kont New Girls. Apartir 5h lo court A, Beau Vallon pou zwe ek New Boys, e zis lot kote court B, menm ler Outsiders pou zwe kont Airwaves. Dernyen match volleyball demen pou zwe apartir 6h30, kot la Premium Spikers pou rankontre Brotherhood, sa i pou lo court A, match zonm premye divizyon, e dernyen an aksyon lo court B i pou Island Boys kont Survival, 6h30 diswar. Sa pou en match zonm dezyenm divizyon. Tou aksyon volleyball sa wikenn pou deroul Palais des Sports. E sa bann fixtures i anmenn nou alafen sa enn bilten. Mersi pour ki'n swiv, bonswar e pas en bon wikenn.